ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔ ꯈꯨꯟ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯅ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯗꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯅ ꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯒꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯆꯔꯣꯡ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯧꯌꯥꯝ ꯆꯥꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯊꯤꯒꯠꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯎꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯩꯒꯟꯕ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯐꯖꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯤꯖꯥꯏꯟꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯅ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯕꯥꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯈꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯈꯔ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯅꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ "ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯕ ꯇꯥꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯗꯨꯗ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯃꯧꯅꯦꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯄꯤꯖꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤꯗ, ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯤ"꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯈꯠꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯁꯤꯟꯕ, ꯏꯃꯨꯡꯀ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯧꯕ ꯇꯟꯕꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯕꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ, ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯍꯦ, ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ?" "ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯟꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯒ." "ꯑꯁ ꯇꯥꯃꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯩꯔꯒ ꯊꯛꯎꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ "ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯉꯥꯛꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕꯒ ꯐꯪꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ." "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯏꯆꯥꯕꯦꯝꯃꯕꯣ? ꯑꯁ ꯅꯥꯔꯝꯂꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ? ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ?" "ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯉꯩꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯅꯦ ꯃꯊꯟꯇ, ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕꯤꯅꯕꯅ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯌꯩꯁꯤꯟꯖꯅꯩꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯇꯥꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯃꯣ, ꯁꯅꯥ ꯈꯔꯒ ꯁꯥꯗꯧ ꯂꯩꯀꯣ, ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕꯒ ꯁꯥꯗꯧꯅꯤ." "ꯀꯔꯤ ꯁꯅꯥꯅꯣ? ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯁꯦꯟꯅꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯀꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪ꯫ ꯑꯁ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯏꯌꯦ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ, ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ." "ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯂꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯁꯨꯝ ꯈꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯀꯥꯎꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯦꯝ ꯃꯀꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯑꯁ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ." ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯃꯥ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯄꯨꯁꯤꯔꯣ?" "ꯄꯨꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯑꯇꯣꯝꯕ, ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯣ, ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯅꯦꯅ, ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ."
Sana panbududa sana hanbi sana mangkhidra haiduna pakhatuna gyan tarakli aduga sana do hana kaptuna thiraga paisili maku bokna kumai se nungairi hey doctor da pudrabasu yarani Chinglendu mapagi mamangde ikairami mamasu sukalaga thokre manau nupa su noklaga thokre sana hanbina aine ayumsi lairoi ai pamda chakrani hojikmak ai awabase kanamtana ubide ibungsi laiba misingsina su ai se nungsibidiye ai se Chinglena chatninglaga sakro aduga aina sabi sana kaido loina thanamlaga sakho sana hanbi kana kaplai sana thanamo haibadagi manembokna amuk themlami kainu Chinglen nang nei mauda chatlobo ha karigi chatuino chakega nangoina sakho sese sana hanbiya sana singse phajana nangi upudu hapchiluro nangi sana ngaktanine sana hanbi hi kaptuna sana singno thamjingkre asumna matam khara amu haukre sana hanbi lekai de wathi suba sana utpalepte phul kesilaga angangdi manemboka makubu kana senari Chinglen office halakjingai matamda sana hanbi han halaktuna angang lawi haujikti manang nupasu nupi sensilai manang nupagi nupidu masak matau yamna phajabadi oide adubu masadi yamna nanjai yamna nungaiba imung natrabasu saba tabu watana ingna sikna leizaba imungi nupini luhongbodasu sana asengma machet amata hapakte adubu matai manaudi yam nungsinajai asumna matam khara puna saminarami manau nupadu hojiki oinadi sentokpa thabak tawri aphang wasuduna thabak thiri sana hanbi mau amadu lakpadagi thabak manamta sudre mau atongmina loina tawre manembokti makokta maisakle sana hanbi ubada mau atombidu imung wairam loisili isam samna leisa manamduna sana hanbina sana sarong siduna kena TV yengli angangna manembokna senari sana hanbina mimi nang nei mung loisinba aikhoi ka dusu amta yawramgera aina budi ngasai loisinkrabani nang loisinbaduda haibeta yobiramo hoije manembokna he mimi loisinba yaroi changu nangso thabak tawbu yaroi mana maki semdana TV yenglaga leire irujei su khangde lujade su khangde sana mayam siga he sana hanbiya nasa silo Mimina yani de ima ai su siloi dauri sana hanbina karino ima aina kariya kai bai khrage mani mung loisin basida ai ka du su sumjituna ne phat khra hairamo haibasibu kayam kairage sumjitu paire kana sagi ka to phat haiba kai dauge ha matai gi ka da nang leina man loisin gadro ha asumna khadnarakli mimi noksunoi sana hanbigi matawne manembogi wangangni aduga mama busu khamli sana hanbina kainu mimi nang no is engondaro usijiro nangise nasaktuga engondaga su noksa sari manembokna kariya nangna kayam phajardana ha sana lupa khara siraga phajare siro iruzadabi suningdabi sakta aside Mimina ima tukpiro kaidobake pabo walking halani pabona takradi saunarani ima sana hanbina is yam kireda ima kaina sana mayam sikalakpro imana namong nupi masi asyam kankal isibu luhongbuda sengma sana machem dapak tabisige hey sana hapaktrabasu masase sana dagi hena mamalaine khanglabra nangi sana do nasadagi hek lakthoki matamda nangdi kori manbini mandoise madi sana yaurabasu sana mimi kana noi angang su kana kapai manembokna masi masu mayase adum higalaga lehi sangru salo nangoina phurakani ko sana hanbina ha yo kori manbi kaina imadi phajabani na isanu pase lobi bagi sana ga siwa phangli ni de khangde ne sana mayam siga mayang la hek maladana mimi angang loroga thokri manembokti kana khatnari makubokti kasaidagi laklaga changba tandana mapana phamlamli mimina babadi kam kuirage moking halakpa
Mahabharat ki lan hꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯆꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯅꯒ ꯄꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯗ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯇꯝ ꯉꯝꯄꯣꯟꯇꯦꯅꯦ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯇꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯟꯐꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯏ ꯈꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅꯗꯅꯕ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯔ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯣꯠꯂꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯊꯥꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞꯁꯨ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯩ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯣꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯉꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯐꯪꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯈꯠꯅꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯇꯨꯁꯤ ꯎꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯥꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯅꯦ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯑꯐꯪ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯕꯤꯅꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯁꯨꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯇꯨꯁꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯥꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯣ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯅꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯐꯨꯐꯧ ꯐꯨꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯟꯊꯥ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯕꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯨꯔꯛꯇꯅꯕ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯀꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯟꯖꯥꯡ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯎꯗꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯦꯅ ꯀꯧꯔꯤꯔꯥ ꯆꯥꯅꯣꯅ ꯀꯧꯔꯤꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯥꯛꯁꯪꯁꯤꯗ ꯅꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯍꯥꯞꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯟꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯣꯏꯗꯧꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯛꯁꯅꯤꯗ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯒ ꯁꯥꯏꯕꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯔꯥꯏ ꯁꯤꯡꯖꯅꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯃꯇꯝꯈꯔ ꯊꯝꯂꯒ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯍꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯜꯂꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯣ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯎꯄꯨ ꯁꯣꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯤꯛꯂꯩ ꯈꯔꯗꯨꯅꯦ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯁꯤꯟ ꯕꯨꯛꯇꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯕꯥꯟꯗꯣꯛ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯅ ꯏꯃꯧ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯗꯅ ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯝꯂꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯔꯣꯏꯌꯦ ꯏꯃꯥ
Chinthi bisidi. Hoi hoi. Isu do imada piramu. Isu gi masak do udaba kuire. Mama si nusidrasu. Isu di nusine he. Kay haino ima. Wana magi seba tawbudane waramlani. Pothazaru haiba. Hoi ima wari yamna. Ngai ko sanahanbi. Nangi nangakta siba sanadi udi. Tahurabro. Sanahanbi swai laukre mangak samdu tap tapai duni yengi. Asengburu ima. Yaw he. Ima as wan thaki tawi he. O yawbu yawradi phare phare. Thakra haukre atombadu thaba haidokpadu yawri. Adubu Chinglen masayam kana ngamlaktabana hospital da pukhatlami. Chinglen la yengbada sen phanyam changlami. Naba pharaduna yumdasu putharakli. Adubu Chinglen masadi yam solami. Sanahanbi Chinglen masa sona ngamda lerebasu make semduna sana siduna lekaida satpa utpadi lepchi. Mane makuna ngangla sairaba phawba Sanahanbi manada hapte. Aikhoi Chinglen sina karaida thengnadana masiki nupi sibu laururibano khangdemi. Lekaida thokpa ikairi ai noigi namang nupi ahaldo haidana noknariba sanaiba wari singse tani uni khanbada. Mimina ima chaside leiri pabadi ima. Napadi walking chatlamani chakto kharangana thongu ko mimi nasidi isase pangsawda sawninglaga lei. Kaigi sawnoi ma paba khanari ro. Khana dedana pagadi aikhoi gi masak phasabi maharani ma leidana leikaise magi wari gakta ngaire. Nang suma dawna ek tawraklaba na samdo phoidatlagane narugok toini khango. Aikhoi ma se sawrsu nungsi sawdragane hena nungsi adoi ma Jadu ingkrani ai sangage. Imau mimi ne lon basasi sini haprabasu yai adum thumi. Amasta lon basidi sini bora ma hapasu masak sinara kaino khangde. Nomang khadagi na khai duni. Hojikti atombasu thabakarabanina nungaire. Nungaina leiba haibdu oire. Chinglen naba phare adubu thengna sum halakpa tolop lemda haiduna ngasisu Sanahanbi khatnarami. Karino Tamuna sana sabini haraga suksa sadrisibo aduga tolop lemdeda haisibu tolop ki sen khaido kaide thamkhragi tamo kaide jakrage. Chinglena adugi kakre adugi singlamle semnin sajinna khumlami. Sanahanbi hojikti Chinglena kaya thausadabasi khanglakpagum tawrei. Somdana mimi ya tombaga oinazaba nusi leibasi uraga kalakpa phaurakle. Leikai gi minasu mimibu hena luna tauba moida changlakpu ubada kalakpa khamanba helaklami. Nongmadi Sanahanbina Chinglen gi office ta chatlami. Chinglen office laktaba koire haina haireklami. Nong phado karakpa natana. Sanahanbi office ta laktrabadi karaida leiri haiduna sauna halai aduga mamaga mapaga da tammi. Mapana madi thabak kadradi nahan kai kaida chatliba mabu hauji halakrabro. Halakji baba horen theng halakani chaksu numidang di sadi. Mamana nangi sana ba ahen ba sen thi ba satpu oiram kanita sanabu sarabdi yare kaino thengna lakera office loigera. Mapana tumi leyu he madang sadana. Mimina baba ima cha side leire ije cha thaksi. Cha thai Sanahanbi sadu yam harauna thaklami. Sanahanbina cha yam hawi. Mamana Mimina lon basadi adum hawbunida si phawbone sini thakpo nate. Adu mimi nangbu nasa suwai sangde hai. Ngahak ta su pothade. Pothawni nangbu ngahak ta. Thabak singdo ima tawgene. Migi mokdi make semdana. Sana sarong sidana. Kasana laikai sakradabani. Mina di yengningdaba. Mapana hey nang thuna sangkro. Chalo hanu thangsida putharakani ko nangasi. Sanahanbi du sangkre ikaiduna. Mapana mama nangse wathi di phasana pambuzani ko nangbu wathi oirabaso sumu wathi ni isana office kagera karogera kusi tawja sani masaksi uni khanbani isase yumda phawba hanjininga maroyi. Masi nupise isa halduna karaida satlibano karaida lei habisu khangde phatanungda tholaklabadi manga kadoise isani ne mausidi mapamda hankhini ne nasanu pa haldusu pakhang oiringaida mathong sadaba thabak yam tarokpani afabadi tawramoi hawjikso moi mapa
ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯅꯨ ꯀꯣ ꯃꯧꯁꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯂꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯧ ꯃꯤꯃꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏ ꯎꯄꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯁꯦꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯁꯦꯟꯅꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯂꯤꯟꯗꯒ ꯆꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯤꯃꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯤꯟꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯤꯟꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯧꯔꯨꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯊꯝꯒꯦꯅꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯊꯤꯈꯣꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯩꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒꯗꯤ ꯊꯅꯝꯗꯦꯀꯣ ꯊꯅꯝꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯅꯝꯗꯦ ꯊꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯍꯦ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯡꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗ ꯊꯝꯗꯤ ꯊꯝꯃꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯃꯥ ꯊꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯌꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯅ ꯁꯤꯕ ꯁꯅꯥꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯅꯥꯗ ꯆꯤꯟꯕꯒ ꯉꯛꯁꯝꯒꯤꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯖꯤꯒꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯩ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯒꯗꯤ ꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯛꯇꯨꯝ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯁꯤꯒ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯀꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯅꯝꯊꯤꯕꯅꯦ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯦ ꯏꯇꯩꯗꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯊꯤꯔꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯆꯋꯥꯏ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯑꯃꯒ 이런버도 롬버 탁브로 타이마 사나한비나 미미야 아이기 싹보 합질루라브로 낭보 호이지 앙앙디 인비크레 아두가 tumhan크레 합질루라버니 싸라게 나저버디 망라니 오 나모 사나 망크레미 오 나모 아이기 사나 망크레 아하우버가서 짜닝리바네 떠리세 마사가시가 사나한비 깝깝더나 싹 퍼져나 싸키 아두가 마기가 다 묵상크레 아톰바 할락레 아두부 마얌버디 팡크레 마빠나 징레나 불러 부크르 자라네 사나싱두보 부라모헤 모이 마빠수바 헤이 hꯧzik phawba lakjise maram leitro karaida satlibano karaida leiribano tabong phamdasu laktaba kuire aina khalise soitre atomana baba hayeng ai imanaba khraga thirage hoziksu imanaba singda mateng bangmina ba haikibani mimi itei madubu saksakrabo chakre tamo kharabu sakrabdi phare Mamana Karaidagi Karano Napagare Mafaw Laro Sacramani Atomana Ukaino Asingbrima Hui Nang Susaturadana Jakado Ingmana Halani Mimina Saxe Maloiduna Atomba Sak Pizerami Mimina Seba Togduna Panatengla Pauba Jinglen Mungairami Sanahan Bikap Kaptuna Tomkre Mabaga Mamaga de Tumlamdi Jinglen Halaktabududa
Nongala phauba halaktabaduda sanahanbi masamana ipha phana angaubigum leiri. Atombadu mayamba muthi buthokre mimi sak thongatkre sanahanbi gi masanupi senaduna. Mamana mateng pangli masadu waisangdabanina. Pungkra ukre atomba halakle. Atomba kari leire nayambagi pau. Baba kari haiduno khangtre ko kasaida baba. Hai adubu kaidorage haibunine kadai bule hoge. Baba ikoi tasaudo nupi ma larga leirame. Ha kadai dagi nupi no ne. As kari lamdano hujik man leiribasibo. Moiga office da tabak tawminabani hai. Yumga yam fasan sarga lei male tasoga. Aikoi taimagi sanasingdo tasongna puramani baba. Hai na taimana khanglabadi karino ne oigadoribasibo. Mama thoglei mimi da pausinu tamlami atombana sanahanbi su thoglei atombagi makhol tabaduda sanahanbina atomba noi tamodo karaida le haigi ha yumda lakiroi haibro itaima tamodo mama nabagida halakanida mamana ho office da thabak tawmidaba nupi ma lawraga leireye mapana mama nang sibu ho adum khangna du leire sibu amulo singgadro sanahanbina karino hariba sibu ai loiredana sana sumang iwa sumina lauki ai ni loiredana hoi ma naza loireda ko naza si loireda ko sana su loina mangba aduga iwa sumi ki wai kiba ai loiredana ai loire mamana ho sana du su Jinglena buki male jinglena sanahanbina kari sanado tamona ne haiba ai sana mayam do nupi amadu da loina piramlani mado office ani hairaga dum chali basidi nupi do ki manak do oire adomba noi tamo gi manak da sesi masam do dum phoidat ke ai sanado bunge amta sesi adomba mamana Mawasi mino ikibagidi kaya bukandene magi sanasi asidane mana khalise masakse phazare napal tobise nasidi phazare hingsabina laitong male duni sanahan biwan thakiduna amuk laika narami tanjaduda jinglen halai mamaga mapaga na jinglen ngangba saiba tawrami adubu jinglen magi nupi sanahan bigidamak waramde sanahan bi gyan tarakli jinglen leramadu ubaga Moi tamo ai sana mayam dudi ha kai de lege nupi atombiduda loina pikrabo ai sana piyo nangna tu ama thigera tara thigera ai sana do kari hurali bano ai sana piyo yam thuna sana do ai ne sabani ai iril na sabani nangi yaude tamona ai ni haina sabadai ne ha ai ni hai badai ne hauji mi yoikre Mawasi dagi magi sanasine na lumna khanbi nupi sibu kari nupi nu nehe wasum chauthorapodagi sanahanbi hoigi mapamgi mi yaurakle sanahanbi gi mamana loire amuk toiba lekai pumba loina tholaktuna khumai oina yengnarami lekai gi mongnupi singdi kalakpu penarami maku manengbi seba tawningdaba mawa mapuroibadagi sanani hena khanbi hojiti kari thokle haina masi da ngangnarami Matam khara tha khra ukre nupi atombina jinglen gi seba su tawrami mane makubusu yanaba chatlami angang nupi masa dusu masa gumna luna tawbirami singlenga thabak su chatminarami yam nungsinana sanahanbi matam khara yam nungai leirami leisabi saduna adubu lekai gi mina nusidaba jinglenga madi masagi nusiba singdu lapnaraba matam sidadi sanadagi hena magulerek pagom phaurai Yumgi mi kainasu halaklaga leisabi sadu leibadu nusiraktre somdana jinglenga nupi atombiduga yam nusinabagi pawadu tabada sanahanbi sanagi value du nongmagi handarakli
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯑꯋꯟꯄꯣꯠꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯀꯦꯁ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯏꯖꯠꯗꯥꯕꯤꯁꯨ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯞꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯚꯦꯂ꯭ꯌꯨꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯥꯏꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ